السلام عليكم les amis، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. Donc في الفيديو اللي كان قبل كنا شفنا create simple spring boot rest API، استعملنا @rest controller and get mapping. Voilà، في هذا الفيديو غادي نشوفوا spring boot rest API that return java bean as a JSON format. Voilà، تبعوا معايا هذا الفيديو، غادي نشرح لكم étape par étape. Voilà، هذا هو ال premier exemple اللي كنا درنا قبيله. Donc كنا درنا واحد ال méthode اللي كدير ال retour نتاع hello world. Voilà، دابا غادي نمشيو غادي نكريو، premièrement غادي نكريو واحد ال bean، من بعد غادي نكريو ال controller، ومن بعد غادي نكريو ال endpoint. Voilà، donc ال bean علاش غادي نخدمو دابا هو product. Donc product عنده ال ID، عنده ال name، description، ال price، stock. Voilà، ال product les attributs ديالو و les types ديال ال data. Voilà، ال product و les attributs ديالو. Donc غادي نمشيو غادي نكريو هاد ال bean، كنمشيو ل IntelliJ، كنمشيو لل projet. Voilà، كنديرو create new package، package كنسميوها bean. Voilà، هنا فين كنحطو les beans. Donc غادي نكريو new Java class، غادي نسميوه product. Voilà، donc في ال classe تاع ال product، voilà، premièrement غادي نبداو بال ID، int ID. Voilà، من بعد غادي نديرو private string name. Voilà، من بعد غادي نديرو description، private string description. Voilà، دابا غادي نديرو ال price، private int price. Voilà، من بعد ال price غادي نشوفو stock، private int stock. Voilà، هنا في ال price غادي يكون de type double ولا float. Voilà، نديرو float. Donc نديرو la vérification ديال l'entité ديالنا ديال ال bean. Donc voilà، كنمشيو عندنا ال ID، name، ici name de type string، pas de type int، string. Voilà، هنا عندنا ال ID، name، description، ال price، stock. Voilà، ال ID، name، description، price، stock. Donc دابا غادي نديرو la création ديال ال constructor with parameter. Donc كاينين جوج تاع les types باش نديرو la création ديالهم. اما كنستعملو la notation تاع لومبوك، يعني كنديرو كناجوتيو dependency في pom.xml تاع Lombok. Donc باقي غادي نشوفوها في les projets اللي جايين، ولا كنديرو هنا كنخدمو direct ب add generate. Voilà، generate constructor. Voilà، كنديرو كاع les arguments، OK، et voilà، اول constructor عندنا. Et voilà، دابا غادي نديرو la génération ديال les getter and setter. Voilà، generate getter and setter، OK، et voilà، دابا عندنا ال bean ديالنا كمل. Donc ال bean هو واحد classe simple اللي كيكونوا فيه les attributs، كيكون فيه ال constructor، وكيكونوا فيه les getter and setter. Voilà، donc دابا غادي نمشيو غادي نكريو ال controller ديال product. كنمشيو لل package ديال ال controller، كنديرو new Java class، كنديرو product controller. Voilà، product controller class. Donc هنا باش يتعتبر هذا ديال controller كنديرو RESTful controller، كنستعملو la notation تاع @RestController. Voilà، كنستعملو notation تاع REST controller. Donc دابا هذا كيتعتبر controller. Donc دابا غادي نديرو ال endpoint. Donc la première étape كنكريو ال bean. Voilà، هو ال bean كرييناه. Deuxièmement كنمشيو كنكريو ال controller. دابا غادي نكريو la méthode اللي كدير ال retour ديال Java bean. Donc la méthode كنديرو public. Voilà، donc type de retour غيكون عندنا de type product. Donc le name تاع ال méthode غادي نستعملوها get product. Voilà، هنا يمكن نستعملو direct return new product. بالنسبة لل ID غادي نديرو par exemple 1. بالنسبة le name غادي نديرو par exemple PC par exemple، ولا MacBook، ولا n'importe quel، ولا تليفون، ولا iPhone. بالنسبة description غادي نديرو MacBook PC، Mac PC Mac. Voilà. بالنسبة لل price غادي نديرو 15000، 15000 درهم. بالنسبة لل stock، unité en stock، نديرو 100 unités par exemple. Voilà، donc هادشي اللي كاين بالنسبة la méthode ديالنا. غادي نديرو دابا l'annotation ديال get mapping، @getMapping، get mapping، وكنديرو ال URL par exemple product، product. Et voilà، باش ناكسيديو لهاد ال product via يا اما كنستعملو Postman ولا كنستعملو directement navigateur، حيت عندنا la méthode get. Donc غادي نديرو l'URL. بالنسبة ل URL غيكون عندنا http://localhost:8080 8080/product product. Et voilà، donc هذا هو l'URL اللي عندنا. Voilà، كنمشيو لل navigateur، كنديرو enter. دابا علاش ما خدمش عندنا؟ حيت ما درناش lancement تاع l'application. Donc قبل غادي نمشيو، غادي نديرو lancement تاع l'application. Et voilà. Donc هنا Tomcat started at port 8080، le port par défaut. Donc كنمشيو كنديرو copier l'URL، contrôle C. Voilà، كنديرو copier l'URL، كنمشيو لل navigateur. Donc كنديرو contrôle V. Donc هنا voilà، هي la liste تاع ال bean ديالنا. Voilà، هما les données اللي كاين عندنا في ال bean. Donc هنا pretty print، donc هادي هي l'extension كنجوتوها في كروم باش نديرو une bonne visualisation ديال ال bean. Donc هنا par exemple الا بغينا نشونجيو في هاد ال data، donc il suffit juste هنا كنجيو هنا par exemple ici كنديرو par exemple ID 2، ici MacBook Pro par exemple، Pro. Et voilà، هنايا واحد 15، نديرو 20 par exemple، unité de stock par exemple 3. Ici juste des données statiques، mais يقدر كنأجوتيهم في ال base de données، باقي غادي نشوفوهم في les vidéos اللي جايين. Et voilà، donc الا درنا دابا ال relancement تاع l'application ديالنا، donc هي كدير ال build. Voilà، run، OK. Voilà، attends. OK، route Tomcat start at port 8080. Voilà، الا مشينا دابا درنا refresh، et voilà، donc هما les données ديالنا تشونجا: 2، name PC، description PC MacBook Pro، 20000 درهم، 300 في stock. Et voilà، donc هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد الفيديو هذا. Donc في هاد الفيديو شفنا create Spring Boot REST API that return Java Beans as a JSON format. Donc في الفيديو الجاي غادي نشوفو create Spring Boot REST API that return list as a JSON. Et voilà، donc هنا في الاول كنت ما درتش zoom، donc الا ما كانش بان لكم ال code، voilà هو ال code. Donc استعملنا l'annotation @getMapping. Voilà، هنا ال product. Voilà، ici ال beans product، درت le zoom. Et voilà، هادشي اللي كاين. Donc هنا ici الا بغينا نشونجيو في هاد ال méthode par exemple، اللي ما فهمتوش كيفاش كنديرو return new، voilà، نقدر هنا ناجوتيو واحد ال objet، نديرو product of type product equal new، كنشد هذا contrôle X، contrôle V، كنديرو هنا return product product. Et voilà، ici الا درنا عاوتاني ال relancement، هي l'application كديرنا run. Et voilà. OK. Tomcat start at port 8080. Voilà، مشينا دابا ال navigateur ديالنا، port 8080/product. Et voilà، donc هي خدامه. Voilà، هي خدامه.. Par exemple الا changينا في l'URL، درنا par exemple FIC، ما غاديش تخدم حيت ما كاينش عندنا. الا درنا F par exemple ولا G ولا n'importe quel، voilà، درنا OK، voilà، ما كتخدمش حيت ما كاينش عندنا حتى شي URL بالنسبه لهاد ال URL هذا. Voilà، ما كاين عندنا حتى endpoint et voilà، خاص l'endpoint يكون product correct aussi et voilà، هادشي اللي كاين. Merci pour votre attention. نشوفكم في الفيديو الجاي ديال return list as a JSON. Merci pour votre attention. Thanks.